kom inn, gamli. Jo. Það lítur að við ykkur viðbjóður í matnum. Það minn og það ekki. Það lítist matur í Vil ég gott að verða með okkur? Nei, ekki við smá. Þetta var Norðurey. Hæ? Norðurey. Ána landi, drengur. Já. Ég samt eiginlega ég hann, sko. Eiginlega. Fekk passa að breyka. Nýi kokkur. Kanntu eitthvað elda? Eiginlega ekki, sko. Þú spyrir mig, hvað ég sem ég svinni perlar af brjóstum þínum. Þú flýur að brot með syndu mínum. Skúli, lána með þurri glasi. Röðu það þeirri burtu, helvitt er það ekki kjönd. Ekki kjönd að það þeirra. Það er það með það. Hættu þessu röggu. Hættu þessu. Röggu Saman. Það verður einhver að bjarga nýja kokkinu. Ah, þú ert alveg kól klikkaður, djöfull. Þetta er ekki bara gott að éta, maður. Hvað heldur við þurfum út í þessu ógiði? Við förum út. Við höfum komist út úr höfninni. Það er ekki hætta við út af þessu. Það verður að detta niður. Það er ekki upp á í logikanni. Getur ekki gengið, samt með veðrið á hreinu. Eru þið ekki lækkað þess að kannið getið sofið? Nei. Hann vildi svo á sig jarðskjálta. Hvað ertu að spila? Mozart. Hvað kom á til að marga blöttur? Hættu að telja? Tíma til að hlusta á það. Yeah. Herri, ég held að vera hann. Thank you.
fréttum frá veðurstofu. Varstu ekki svona hressi í gær? Gefur ræðustíkinni hvað að geta. Nú erum við rút í nokkra daga. Það verðist að hafa gengið niður í nótt? Jó. Jó, hann bara sé ekki skiptið vind átt. Nú rjúki síðan upp eftir helvítið á hann. Ekki vera að róta í þessu, ég blauti þetta allt saman. Það er ekki bláa peysa mín hérna að glemma. Hún er hérna ofan í. Ég sé hana nefnilega ekki hérna. Ég setti hana í gærkvöldi. Nei. Við skulum drífa okkur. Áður strákarnir vakna. Myndi þetta í pokann einu, miskan. Já, mamma. Viltu ekki vera samferða? Pabbi er náttúrulega að skurla menn í frystihús. Nei, ég ætla bara að ganga. Nei. Farið varlega og ítið úr vörguðs nafni. Já. Þetta nóg? Jæja, svafstu vel í nótt? Já. Og hvar svafstu? Látt hann í friði. Á rúminu mínu. Nú. Það er með þig? Ég lendi því að vera með þig. Maður þinn, hvernig til að koma í restina? Og hvað? Ekki neitt, hvað meinar þú? Bara? Hættu þessu. Býttu, var hann ekki á ballinn í gær? Jú. Og? Ekkert. Þunnur til að vera með kjaft. Abbi. Nei.
bara setja helvítið í gang svo frjósum ekki þér. Helvítið. Já, þau flutu upp á land eftir góður. Og lendir eru glímum. Heldur hann endist lengur en síðasti kokkur? Hvað, hver hætti hann? Hann var að sjá okkur í 2 ár. Tvö ár? Sindur? Jú. Nei, ég veit það ekki. Það kennar ykkur við synda hann á landi. Það er það, maður. Gleyma eitthvað sem falli útseglingin er, maður. Já, svo langt sem þú fórst. Ég vil ekkert koma ykkur sem í gosinu. Ég finnst þessi gestur, sko. Ég man þess að hann til að ferja ykkur upp á land. Hraunið var alveg eldraukt og fannst alveg hitan að það. Já, kappi. Raggi! Láttu strákana síðan sýna hvernig maður hellir upp á kaffi, vinur. Ef þú vilt að þú komið til með að gera sig.
að segja eitthvað við ykkur. Bara einhver smá tittir. Nei, strákar. Kallið bað mig að spyrra hvernig kaffi ætti að vera. Viti, hvað að það var alveg bleksvart. Sikka, hálfu pakki á konu. Hálfu pakki, þú viss? Það er nú að sláða ykkur mörg ekki mjög sem að vera. Áttu ekki meira brauð? Jó, við getum smurt nokkra viðbúð. Hei, strákar. Hóttu bara með brauð á kefinu, það er einfaldast. Þeir eru hvað að horfa? Ég veit ekki. Hæ? Ég veit ekki. Þetta er þú ekki að fara út að leigu að sækja spólu? Það er ekki að það til á betunni. Komið tími til að fara að fá sér FFS. Það er miklu betri gæði á betunni. Það er skoðt að smálið skipti það. Það er ekki til að horfa á. Klárar að horfa á ókindina? Ég var í etta þarna en klárast. Og? Og bara... Það er ekki að segja mig hvernig hún endar. Vestmannaeyja radio og Breki hér. Vestmannaeyja radio hér. Hvert er staflir? Á leiðin í lettina. Það er staflist. Erum stefti 12 tímana? Ja, segir það. Jæja, núna erum við að tala saman. Jæja, hvað að geta? Ætlarðu með svín? Já, kótilettur? Það svona kínómetur, súrt og sætt. Já, höfðu það bara kótilettur lagsmaður. Ég raspið. Helvítið svelti, hver þetta? Þetta bara undir alltaf frá því í gær. Það klár! Albjörn! Þetta á fleitt ykkur strákar, þetta verður nokkra tíma kipur. Þú veist hvað er að fleiga sem það færi, sko? Nei, hvað er það? Sem fiskifræðingar telja óhætt að veiða á þessari vertíð. Veður hefur verið rísótt að undanförnu og hefur það sett verulegt strik í reglum. Í rúfi með ykkur, klukkar hann allt og margt. Mamma, það er helgin. Já, helgin búin, það er skóli á morgun. Hey, mamma, þú voru að lesa. Hvert var pabbi kominn? Ég veit hvort með undur sænginni. Verið góður eins og kallanir mínir. Ég búin inn á staðinn. Og næstu nótt hélt hann til Þorpskirkjunar. Hann hafði stóran poka á bakinu, böggul undir arminum og hélt á ljósastiku í hendinni. Hvað áttu geta að ræsa mig eða? Það þetta, við erum bara að láta að fara. Gulli, hvað er stakkur sem ég get farið í? Stakkur? Já. Bara uppi. Hanskot! Á ég klippa! Þetta eru glæni í færi! Við það, sjá hvernig ég lágist líta þetta!
Ganga! Nei, kall. Nei, en það fer að koma tíma á tilkynu. Það hljóta þeir að fara að tjekka á. Palli. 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 Palli, hættu. Palli, hættu. Við reyna að rosa björgunum, Palli. Nei, það er vonlaust. Við virkaðum fastur. Við erum að gera eitthvað. Við getum ekki bara að drepist hér. Ah!
Verðum að synda af stað. Sýttu ekki þær. Jó, aldrei sé langt í land. Einhverjum mínur, þetta leti sé þrjár mínur frá landi. Og við verðum að reyna. Halli, láttu ekki svona. Þetta er mínu veist. Halli, við verðum að reyna. Kannski reykust við á þetta, það hljóta að vera fleiri bátar hitt úti, Palli. Við reynum að synda. Það er hver að bjarga. Bjarga sér. Það er að segja við hvað sér. Ok? Ég get ekki þess. Palli, Palli. Palli, við getum þetta. Stundum, Palli. Palli, komdu. Við getum þetta saman, ha? Komdu. Ég fyrir ekki frá þig. Komdu. Palli. Halló! Hjálp! Maður í sjónum! Hjálp! Hjálp! Hérna! Hjálp, hérna! Maður í sjónum! Hjálp! Halli! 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 Við hljóta voru leiðin í land. Með aflan. Nú vítum við minnst okkur tíka áttið að synda. Halli. Höfum við lifi. Halli.
Ok. Segðu þeim að koma að ná í mig. Ef þú gerir það, þá lofa ég að drepa aldrei aftur fugl. Þetta er að brandara. Það er þessi þrímenni að flugu. Hún er að hrapa. Það var bretti, það var hollendingur og íslendingur. Það var bara þrjár. Það er bara tvær fallegar og... Þú er að byrgja að fugl. Hjálpa, var hann að gera. Fuck! Hvar ertu? Ekki skilja. Íbúa í Vestmannaeyjum. Almannavarnir ríkisins biðja þá að fara niður að höfn og gera sig ferðbúna til ferðar til Reykjavíkur. Hvað er að gerast, pabbi? Ég get ekki sér sem grein fyrir á hvaða áttan er, en hann spáðið ekki.
Kæristu fugl. Þetta er kæristu. Búkdu, sagt mér að ég segi engum nei. Ég lofa. Ég vil ekki deyja. Ekki í dag. Ef hann... Ef hann... Ef hann gefi mig bara einn dag í viðbót. Bara einn dag. Bara einn dag, það er allt sem ég bið. Ég myndi vakna snemma og... Bara einn dag. Fylg út að dagur sem það yrði. Ég myndi að drekka mjólkir og glasi fyrir hennar mömmu. Ég hef aldrei verið neitt engil. En henni þetta var samt að gera með manni. Svo myndi ég fara í bankan. Og ég borgaði síðustu greiðslu á hjólinu. Sem ég fengi bara að kera þennan dag. Það skiptir ekki máli. Ég vil bara ekki neitt lendi peninga vissu út af mér. Og ég myndi faða með höllu af mér og segið að Palli hafi ekki þjáðust. En hafi bara sofnað. Ég veit það. Af því að ég hélt utan að maður að dó. Svo næði ég gömlu tíkina. Já, hún fengi að vera hjá mömmu. Og svo fer ég til hennar. Þú máttu taka mig, heyrið það? Það er ég.
Ég hef sagt það sem þarf að segja. Gert það sem þarf að gera. Þú erum réttri leið. Þú er ekki. Íma heið. Ha.
Jú. Berja hjá manni húsi. Ég sent því. Breki, hún niður við lettina. Þannig það búið hringt í gæstuna. Ertu vissum að það var á lettinni sem voru niður? Ha? Blei? Já. Var það á lettinni sem voru niður? Ég vissum það. Ég finn ekki neitt hús. Hjartaslæsandi reglulega. Þú var mæla líkamshitann? Já. Hver er hitinn? Veit það ekki, mælinn sýnir lægst 34 gráður. Það mundi því.
ekki vorum að finna það. Þeir eigi ekki eftir að finnast. Það er afar sjaldgæft að menn finnist eftir svona slys, Gulli minn. Látnum sjómenn er best geymdir í votri gröf. Það er ekki fræðilegu möguleika að segja þetta að synda þetta. Hann hefur ruglast eitthvað af volkinu. Það er tungt ruglaður að leita hérna. Ertu viss um að það hafði ekki strandað? Já, ég er alveg viss um það. Hafið þið fundið eitthvað? Nei, við höfum ekkert fundið. Við festum vel þetta og spilið dró bátinn niður. Og ég synti. Hvað varstu lengi í sjónum? Heita ekki. Nokkra klukkutíma, kannski sex. Rétt var hann að bátinn fór niður og þáttur vals í sjónvarpinu. Hvað segir það var þáttur vals í sjónvarpinu hér? Hérna, ég sá þáttinn. Hann var svona hálf tíu leiti. Og þú lést við það þér sjöleitið. Sex klukkutíma. Í sjónum. Ísköldum vetra sjónum. Já, hef ég verið rúma tvo að ganga. Hvernig var staðið er auðvitað alveg magnað. Er þetta ekki báturinn? Anskotin hafið það. Þetta getur ekki verið. Ég trúi ekki að maðurinn hafi synt þetta. Tilhugsunum að þessu væri að ljúka. Sko, ég var í raun að vera ekkert rættu við að deyja. Nei. Ég var alveg búin að sætta mig við það að deyja. En maður smeykuð við druknununa sjálfa. Man hefur búin að svelgjast á og þótti það ekki þægilegt, búin að hósta þarna og var eitthvað smeykuð við að drukna. En ekkert svona við það að þetta væri að vera búið. Og ég talaði við múkana. Já, já, þú talaði við þá. Já, það var alltaf að fljúga hann yfir hausnum á mér. Talaði við þá að það var að það var möguleiki væri á. Það er kannski ekki verið alltaf góð við þá ekki um tíðina. Mér er alltaf þótt svona svolítið vænt um það. Það er vinur sjómannsins. Svo saklauslegur fugl. Og mjög vitlaus ábyggilega að sjá svona að þú sér hann. Svo hugsa maður svo vitlaust. Maður hugsaði hvort maður skuldaði einhverjum og kynniði kannski ekki við að koma og rukka. Maður var ekki heima, maður hefði dáinn. Alls kyns svona sem kemur upp. Það var ótrúlegt. Sæll, Gulli minn. Þeir eru ekkert að vanbúna að fara heim aftur, er það? Nei. Það var fundist. Haf þú ekki áhyggjur af því.
Það er ekki að þínu valdi. Saman bænina sem Jesús kenndi okkur. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þitt vilji svo á jörðu sem á himni, gef oss í dag og daglegt brauð og fyrirgef oss og skuldir, svo sem ég og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, öllu óþekkt að menn hafi lifað þetta lengi í köldum sjó. Eina tilfelli sem vitað gerðist í seinni heimsstyrjöldinni og eru óstaðfesta sögusagnir. Sumir segja þetta sé kraftaverk. Ég held hins vegar að það hljóti vera líffræðileg skýring á þessu. Þú gerir þig grein fyrir hversu mikilvægt þetta fyrir alla íslenska sjómenn. Og ekki bara íslenska út í það ferð. Þess vegna tel ég algjörlega nauðsynlegt að þú komi með mér í Reykjavíkur og taki þátt í rannsókninni. Og hvernig rannsaka með þessu kraftaverk? Hvernig púlsinn? Hann í lagi. Ekki að það sé hægri kantinn. Hvernig það, Gunnlaugur? Þú hefur náttúrulega stundað íþróttir að kappi. Nei. Eða jú, eða ég teldi svolítið þegar ég var yngri. Já. Nei, ég nú meira að spyrja svona líkamlega íþróttir. Hvort þú sért ekki góður í þjálfum. Veistu það? En í sundi,
Þú lítur að hafa verið duglegur að synda. Tók bara skólasundi. Skrópaði nú yfirleitt í það. Ha? Af hverju gerðu það? Bara. Alltaf verið að stríða mér að því hvað ég verið feitur, svo ég hættir bara að mæta. Alltaf ég með ég fara að hætta þau, ég get ekki mikið með. Já, já. Ég þarf bara aðeins að feitu mæla þig. Isn't some volunteers who signed up for the tests? Royal Navy, SBS? They're special boat services, special forces. At ease, gentlemen. Tank ready. Yes. Temperature? 41 degrees Fahrenheit. That's 5 degrees Celsius, like it was in the sea at that time. All right, gentlemen, everybody in the tank. Come on, Marines. Get him out of the water quickly. We've examined body fat tissues. The enzymes are quite something. I mean, he's got seal fat. Seal fat? So to speak. I mean, the enzymes burn a lot more energy than normal fat cells. And the layer of fat insulates the body heat much better than any human. That alone, much of what he did is still beyond my comprehension. In most cases, after 10 to 15 minutes in a sea like that, the cold gets to the brain. Hypothermia leads to mental confusion. But what's most shocking to me is that throughout his incredible ordeal, all of his decisions were absolutely perfect. So you're saying it's a miracle he's still alive? Well, I wouldn't put it like that, but on the other hand, I can't think of any logical explanation for his survival.
ekki fara inn, vinur. Úlfi. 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 Til lagi, pabbi. Hefur þið ekki verið skólanum í dag, strákar? Nei. Það frí og það brunna allar bækunar. Í gosinu. Það eitt annað. Palli, þegar ég klara skilduna, þá ætlum ég að safna þeim fyrir svona hjóli. Hvað heldur þessum hjóli sem margir túlar? Örgulega 20. Á hvaða bátu heldur komast? Ég veit það ekki. Þú getur alveg örgulega valið. Er það? Ég, það vanta menn. Pabbi segir það. Þessu margir sem kom ekki aftur eftir gosið, vilja bara búa á landi. Aumingar. Náungi sem að synti þarna Vestmanni, þarna Sundlur. Það eru nokkað að það báði til þess að segja okkur þarna undan og ofan þessu stórt og slæfindri sem þú lendir í þarna daginn. Ég nú bara með... Sjöðað, madame, monsieur! Le héros national qui a accompli l'infestable. En nation, à travers nos Það engum tvennt sem vekur athygli lífeðlisfræðings. Annars vegar að honum tókst að varðveita varmavægi í 5-6 klukkustundir óslitið. Það sjö sinnum lengur heldur hún holdugum hefur tekist áður í tilraunum. Hins vegar er það sú staðreynd að samkvæmt mælingum sem gerðar voru á sjúkrahúsinu í Vestmanneyjum þá var varmavægi hans við kjarnahita undir 35 gráðum. Sem samkvæmt nýðustöðum allra fyrir tilrauna er ósamrýmanlegt um þeirri staðinn. Hann hélt hugsun sem að skýrði auk þess. Ég get látið þig fá eitthvað þú vilt til að hjálpa þér að sofna. Nei, takk. Það aldeilis búið að tala um þig hérna á spítalanum. Nú? Já, þú orðin frægur. Eiginlega þjóðhetja. Ja, það? Hvers vegna? Hvað meinarðu hvers vegna? Þú hlýtur að vita það. Það var einstakt afrek sem þú vannst. Gerði nú ekki annað en að bjarga sjálfum mér. Það ekki allir reynd að gera þá. Vídeilegt hvað er ég að gera við því. Það hefur aldrei séð hana eins. Jæja. Jæja, því hlýtur að langa mest af öll að komast í. Já. Bara að þakka þér fyrir allt saman. Var ánægilegt að kynnast þér. Hvað? Er þetta að fara? Já, það er alveg gott. En við erum ekki ennþá búin að komast að niðurstöðu.
komst að niðurstöðu. Ég er að fara heim. Sæll, Jói. Sæll. Þú ert hvað nættu, sé ég? Já. Varst í Englandi? Já. Komið eitthvað út úr þessu? Það held ég ekki. Tíkin inni? Já, ég verið að gefa henni. Hello, kettlingin mín. Svona. Hún róaði þig. Það þjáðust ekki neitt. Hún bara sofnaði. Hún sofnaði bara. Eigið þið svona fína bíla? Bjarni og þennan og Þegbjarni. Og hver á þennan? Ég. Hver gaf þér hann? Pabbi gaf mér hann. Hann gaf hver alla þessa bíla.
verður illt. Nei, minnur þetta lagast. Er þetta selur? Eða ertu kannski bara tröll? Ha? Já, sæskrimsli. Skrimsli? Allir segja að ég ekki hætti að synda þannig á án þess að deyja. Nei, vinur minn. Ég er ekki sæskrimsli. Ég heldur tröll. Ég er bara maður. Bara heppin maður. Pabbi sendi líka. Já. En ekki allavega eins og þú. Nei, vinur. Honum var svo kalt. Hún var svo kalt. Mamma sem sé á guði núna. Já, fylgist með ykkur. Sæðu Gulli, velkomin aftur í skorið. Hugbóti, kvöldið þig. Það stakkaði niðri. Múkkana. Já, þú talaði við þá. Þeir sveimuðu þarna yfir manni, sko, verið að forvitnast eitthvað. Allan tíman? Já, það voru alltaf að fljúga yfir hausinn á mér. Já. Maður talaði við þá og baðið um að láta vita þeim. Já. Þú voru ekki væri á það. Það var erfiðasta stundin. Hvenær leit þetta verst út? Mér fannst svona þetta líta verst út ef við sátum hana á kjölnum. Strax í upp henni. Já. Svo líka svolítið eftir ég er orðin einn hana. Tilraunir benda til þess. Að nakin meðalmaður geti bókstaflega enga björg sér veitt vegna lækkaðs líkamshita eftir að hann hefur verið í sjó eða vatni í 5 gráðu hita í 20-30 mínútur. Og eins og vænta mátti, þá kólna feitir menn síðar eða hægar heldur grannholda. Maður er náttúrulega sjálfsagt ekki stór punktur í hafinu þegar
og enginn alltaf pæli í því þetta hafi skeð og... Start on earth.